Чӗртавар хакӗ йӳнелсех пырать, лавкка сентрисем ҫинчи юр-вар хакӗ вара ҫӳлеллех кармашать. Ӗне усранин пайтине курма пӑрахрӑмӑр. Ҫакӑн пек каланине халӗ час-часах илтме пулать. Чӑн та, халӑхран пуҫтаракан сӗтӗн вӑтам хакӗ пӗр уйӑхра 18 тенкӗ те 80 пус таран чакнӑ. Ку иртнӗ ҫулти ҫак вӑхӑтринчен 21% пӗчӗкрех. Сӑлтавӗ мӗнре лару-тӑрӑва епле майпа улӑштарма пулать ҫак ыйтусене сӳтсе явма ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов сӗт туса илекенсемпе пуҫтаракансене, ӑна тирпейлекенсене муниципалитетсен ертӳҫисене пӗрле пуҫтарчӗ. Тӗплӗнрех Екатерина Фомина сюжетӗнче. Иртнӗ уйӑхра сӗт хакӗ тӑрук чакса кайни ял ҫыннисене самаях пӑшӑрхантарать. Ӗне усрани нумай ҫемьене тупӑш илме пулӑшать. Сӑмах май, республикӑра туса илекен тӑватҫӑр пин тонна сӗтрен ҫурри ытла килти хушма хуҫалӑхсене тивет. Ыйту ҫивӗчлӗхне ял хуҫалӑх министерствинче ӑнланмаҫҫӗ мар. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре пӗрле шырас пулать, терӗ Сергей Артамонов министр канашлӑва пухӑннисене. Чӗртавара кам мӗнле хакпа пуҫтарнине те тишкерсе тухрӗҫ. Хӑш-пӗр муниципалитетра литр сӗте усламҫӑсем 16 тенкӗпе кӑна йышӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах тепӗр ҫӗрте 22 тенкӗпе. Яваплӑ ведомство ертӳҫи округ пуҫлӑхӗсене мӗншӗн ҫакӑн пек уйрӑмлӑх пулнине тӗпчеме, сӗт куҫӑмне ӑна кам тата ӑҫтан илсе тухнине, хӑш завода леҫнине йӗрлеме ыйтрӗ. Халӑхран сӗт пуҫтаракан усламҫӑсем те сӑмах илчӗҫ канашлура. Тирпейлекен предприятисем сахалрах тӳлеме пуҫланине кура эпир те хака чакаратпӑр. Тӑкаклӑ ӗҫлес килмест теҫҫӗ вӗсем. Сӗт завочӗсем вара чӑн та чӗр тавар хакне иртнӗ ҫулти ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан 10% чухлӗ йӳнетнӗ. Пирӗн те паянхи кун 100 тонна сӗт завода килет. Эпир ӑна тирпейлетпӗр. Ҫак 100 тоннӑран паянхи кун 25 проценчӗ тӑватпӑр кисломолочный продукци. А ытти юлнӑ сӗте вӑл ӳссе пырать. Ҫак халь ӗнтӗ сезонность тетпӗр. Ыттине эпир типӗтетпӗр. Паянхи кун заводӑн 23 тенкӗ цена. Хӗллехи вӑхӑтра 35 тенкӗ таран хак пулнӑ. Кайран ӗнтӗ вӑтӑра ҫитрӗ. И ҫак ӗнтӗ сухой молоко хакӗ анса пынӑ май эпир пропорционально ҫак сӗт хакне те чакарса пытӑмӑр. 270 тенкӗ пулнӑ пулсассӑн хӗллехи вӑхӑтра сухой молоко халь вӑл 150 тенкӗне анса ларчӗ. Чӑваш Енре кӑна мар, ытти регионсенче те халӗ ҫакнашкал лару-тӑру. Сӑлтавӗ темиҫе пулнине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Ҫӗршывра сӗт ытларах туса илме пуҫланӑ, ҫав вӑхӑтрах ӑна ыйтакан сахалланнӑ. Санкцисене пула экспорт калӑпӑшӗ чакнӑ, чикӗ леш енчен вара ытларах кӳрсе килме тытӑннӑ. Эпир ытти чух белоруссисене граница хупмалла тесе калама пултарнӑ пулсан, халь пурте куратпӑр, вӗсем пирӗн ҫӗршывпа пӗрле йывӑрлӑхра та пӗтӗм ҫӗрре те эпир ун пек калаймастпӑр, ҫавӑнпа вӗсене те поддержать туса пымалла. Ыйтӑвӗсем чӑнах та нумай. Вӑл пире те хумхантарать ытларах. Кашни киле каймассерен мана атте-анне калать, вӗсем те ӗнтӗ тата ҫавӑн пекех сутаҫ, вот сӗт хакӗ йӳн тата ытти те тесе. Кунта ӗнтӗ ытларах патшалӑх пулӑшӑвӗ парса кӑна пулӑшма пултаратпӑр эпир пурне те. Завочӗсене те, килти хушма хуҫалӑхсене шел пулин те, ЛПХсене те пӗрне малтанхи пек Пулӑшмалли май ҫук паянхи кун. Эпир ун чухне ӗне усранӑшӑн 2 пин ҫурӑ тенкӗ таран параттӑмӑрччӗ, 3 пин ҫурӑ, 4 пин ҫурӑ кашни ӗнешӗн. Халь самозанятыйсем урлӑ кӑна пулӑшма пултаратпӑр. Нумайӑшӗ пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче 10 пин ытла ҫын тӗрлӗ районсенче, хӑш-пӗр районта сӗре нумай ҫын самозанятыйсем пулса вӗсем паянхи кун ӗне усранӑшӑн та укҫа илме пултараҫҫӗ, пӗр ӗнешӗн 5 пин ҫурӑ икӗ ӗнешӗн тытсан 6 пин ҫурӑ кашни ӗнешӗн, виҫӗ тата ытларах пулсан 7 пин ҫурӑ кашни ӗнешӗн укҫа илсе ҫак усранӑшӑн пама пултаратпӑр эпир вӗсене. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ӗнине илме те калама та аван мар, тӗрӗссипе каласан, сӗт йӳн чухне ӗне тата илӗр тесе. Но ҫав вӑхӑтрах кӑҫалтан кашни ҫак хушма хуҫалӑх самозанятый пулсан виҫӗ ӗне таран илме пултарать. Вот ку паян мӗн туса пулӑшайни. Усламҫӑсене халӑхран пуҫтаракан сӗте тӗрӗслесе илмеллине аса илтерчӗҫ канашлура. Шывпа хутӑштарса пани ҫине-ҫинех тӗл пулать. Пӗр усламҫӑ унашкал чӗр тавара илсе каймасан та тепри ун пеккине тиркемест. Сӗт сутакансен те, ӑна йышӑнакансен те тӳрӗ кӑмӑлпа ӗҫлеме хӑнӑхмалла, палӑртрӗҫ пухӑннисем. Тирпейлекен предприятисене лайӑх чӗр тавар кирлӗ. Апла пулин те пысӑк пахалӑхлине вырнаҫтарма та паянхи кун йывӑрланса пырать, терӗҫ Шупашкар районӗнчи хуҫалӑх ертӳҫисем. Лару-тӑру ҫивӗч пулни куҫкӗрет. Канашлура сӗте республика тулашне сатакансене субсиди пама, ял хуҫалӑх предприятисемпе килти хушма хуҫалӑхсене, шкулсене продукципе тивӗҫтерес ӗҫе ытларах явӑҫтарма сӗнчӗҫ. Ҫак йывӑр вӑхӑтра кӑшт чӑтмалла тесе каласа хӑварасшӑн. Паян эпир перекупщиксене те ыйтрӑмӑр, иртӗнмелле мар, укҫа ӗҫлесе илмелле пултаратӑр тесе заводсене те. Эпир калаҫса алтӑмӑр халь район ертӳҫисем, муниципальный округ ертӳҫисем ҫак пӗтӗм хӑйсен территоринчи сӗт пуҫтаракансене, вӗсем ӑҫта суда ҫав заводсемпе пуҫтарӑнса калаҫаҫ те, вара тепӗр эрнерен пуҫтарӑнса мӗнле пирӗн республикӑра вӑтам хак пулмаллине сӳтсе явма тӑрӑшатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Вадим Владимиров.